Konstrusaun estrada urbana iha Baucau Vila atinje ona pursentu 17 resin. Konstrusaun estrada urbana iha Baucau Vila, pakote primeiru ho distánsia kilómetru 2 resin, husi diresaun Nagarzo to'o iha Planalto Vila Nova, atinje ona pursentu 17. Jerente Kompañia Zova, Cesaltino da Silva hateten, maski iha progresu ba konstrusaun ne'e atinje ona pursentu 17, sira seidauk, tanba ne'e governu presiza aselera prosesu pagamentu ne'e. Jerente kompañia ne'e mós agradese ba komunidade afetadu sira, tanba koopera tebes ho kompañia no autoridade munisípiu hodi halo dezenvolvimentu iha munisípiu Baucau. Husi kontratór, ami ko'alia loloos karik husi primeiru karik ami tama mai, ami agradese tebes ba kooperasaun husi komunidade sira-nian, tanba sira prontu para kontribui hodi fó sira-nia sasán sira-ne'e atu hasees para hadi'a estrada. I kona-ba sira-nia direitu sira, ha'u hanoin ida-ne'e karik la'ós kompañia mak ko'alia, mas ami fiar katak Estadu pasti sei la taka matan, Estadu pasti sei rekoñese sira-nia direitu sira-ne'e. Motorista Francisco Castro sente kontente, tanba estrada husi Rotunda Vila Nova to'o iha Nagarzo bele hadi'a ona, maski seidauk atinje pursentu 100, maibé bele fasilita ona sira-nia movimentu. Tuir ha'u-nia hanoin, ha'u kontente tanba uluk estrada aat liu, maibé agora desde ha'u ona programa para bele hadi'a ona be estrada be área urbana, husi be Selamat Datang to'o Nagarzo ne'e kan uluk estrada aat liu. Maibé agora ne'e kan ita haree ba estrada di'ak ona, maski seidauk tau alkatraun, maibé pelumenus ita la'o ona. Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota, estrada husi área Batalaun Orden Públika nian to'o iha Rotunda Vila Nova, kuaze metru 600, parte kompañia sei book, tanba komunidade afetadu sira seidauk hetan indemnizasaun. Enkuantu pakote rua husi Rotunda Vila Nova to'o iha área suku Tirilolo foin atinje pursentu 11. Ekipa kobertura, GMN.